Ассаламу алейкум. Бизин Буйнакский район жамааты, Къазаныш жамааты. Мен бугюн обращение этмеге сюемен сизге шу болуп турагъан ишни гьакъындан. Шу аврув яйылмакъны гьакъындан, ким гюнагьлы шу аврув яйылагъанны гьакъындан, шону уьстюнден биз язып, прокуратура Республики Дагестангъа бергенбиз. Видеообращениелер этгенбиз, может, сиз эшитгенсиздир, гёргенсиздир. Глава республикагъа ерли шу ишни етишдиргенбиз. Бугюн шу обращениелеге гёре, заявлениелеге гёре иш юрюлюп тура, Следственный комитет ишни юрютюп тура. Шону учун сизге тилев, ким докторгъа обращаться этип, шу аврув булан авруп, доктор шогъар лечение де язып, шо лечениеге гёре шолар аптекалардан сатып дарманлар алгъанлар бар буса, шуну муна шу тюпде язылгъан шу номер телефонгъа гёре сёйлеп, ярай буса, билдиртигиз. Шуланы, мени шулар чакъыргъанда, магъа шулар айтды, шо информацияны бизге бер деп айтып. Эгер де ким оьз башына язып обращаться этген буса правоохранительный органлагъа, шону да билдиртигиз бизге. Сизге даже юридический кёмек тарыкъ буса, биз сизге шо юридический ягъындан кёмек этмеге де разибиз. Мен ахтара туруп шо списокланы, шо авругъанланы гьакъындан, мен фонд Абуспена Акаевагъа да обращаться этдим. Шондан шолагъа Аллагь рази болсун, булар кёп кёмек этди авругъангъа да. Болагъан етишип болмайгъанлагъа да кёп кёмеги буланы тийди. Бары да бизин жамаатларыбыз этген садагъалар булан булар да шо садагъаланы реализовать этмеге болду. Булагъа баракалла. Но мен шулагъа обращаться этгенде, шо списокну берсегиз магъа, мен шо списокгъа гёре Следственный комитетге, прокуратура Республики Дагестангъа мен шуну етишдирмеге сюемен. Магъа шулар тапшургъан, етишдир деп айтып. Шону етишдирме сюемен дегенде, булар да списокларын этмей къойгъандыр дагъы, тек списоклар буларда да ёкъ. Тек оьзлер 400 адамдан да къолай адамгъа дарман берген, шону юрютген шу ишни, 2 миллиондан да кёп шолагъа дармангъа харжлама да харжлагъан. Бирдагъы сизге тилев, ярай буса, шу авругъанлар, шо аптекалардан сатып дарман алгъанлар, ярай буса, шу номер телефонгъа шугъар билдиртигиз. Биз сизин барыгъызны язып, муна шу шунча халкъ бизин райондан гьукумат берген дарманланы къолламай, гьукумат берген дарманлар шулагъа етишмей, шулар алып болмай шу дарманланы, шулар аптекалардан сатып алгъан шу дарманланы. Оьзлени савлугъу саялы деп айтып, тапшурабыз, беребиз шу ишлени. Шо гьукуматны шо надзорный функцияларын шулар къоллап, такъсырлажакъ. Шунда ким гюнагьлы буса шу ишде, доктор болсун ва башгъа шу ишлени алдын алма тарыкълар болсун, шуланы, Аллагь буюрса, шулар такъсырлажакъ. И гюнагьлылар да шо ишлерини оьзлени дагъы ишлемежек. Сизге бирдагъы тилев, ярай буса, этигиз шу ишни. Бизин гележегибиз учун, бизин халкъны гележек яшаву учун. Гьар заман биз больницада ятып, сатып дарман алып туруп болмайбыз, ярама да ярамай. Эгер де бугюн шу ишни биз этмесек, гележекде бизин халкъыбыз бары да сатып шо дарманны да алажакъ, шулагъа къуллукъ да этип туражакъ. Кёп сав болугъуз, кёп баракалла.